E funshonnan habrí. Tempu ku nos a yega na, òf mi a yega na 2009 huntu ku tabata tin un manager huntu ku mi, nos a traha un formatierapport. Anto a base di e nesesidat es tempu ku nos a wak ta pone 45 FTE. Si bo wak den e rapòrt bisa no nos mester tantu FTE pa funshoná. Lógikamente si tin sierto posishonnan kardinal ku nos lo tabata deseá di yena pasobra e ta e ta kardinal pa e functiescheiding i integriteit di bo prosesonan. Dos funshon bijvoorbeeld ku ta bashí ku mi ta bisa ku mester yena bijvoorbeeld ta e financiële medewerker ku ta e yori trese e kontrol mas estrikto den entre e afdelingennan i e financial controller ku tin kaba in place i tambe e kwaliteitscoördinator ku ta eigenlijk ouspisiá e prosesonan i kada biaha si e proseso mester un mehoransa òf no. Esei awor ku mi bo wak tambe nunka nos no a yena e persoonlijk assistent ku ta eigenlijk bou di e hoofd van dienst. Dus mi no tin sekretario i mi no tin persoonlijk assistent, dus esei mi mes ta hasi. Ya, e ta bai i mi ta kere ku pa si bo wak e tur e produktonan ku nos ta duna i kuantu FTE nos ta en total dor di e proyektonan tambe di digitalisering, pero no digitalisering pa digitalisering. Bo tin ku digitalisá, bo tin ku opservá bo prosesonan, ora bo tin bo prosesonan den bista, anto e yorei bo por wak unda bo por digitalisá. Esaki ta gana e ori den FTE's ku bo no lo mester, kaminda ku ora bo ta hinka e FTE den kalidat. Dus esakinan ta kosnan ku bo tin ku wak promé ku bo yega digitalisá pa digitalisá. Pues esei, dus e proyektonan di digitalisashon etcetera i inventarisashon di bo prosesonan hunto ku ta un ta un kon ta bisa tur kos hunto no ta un kos so ta ta bepaal e efisiensia di e organisashon pero diferente kosnan hunto ta trese un efficiency hopi haltu kual e ori bo no mester di tanto personal i tampoko tanto papierwerk etcetera onnodige vertraging den bo proses. Kuatro di e puntonan esensial ta ku bo tin personal adekuá, dus bo no por tin un personal ku ta demasiado opgeleid pa e posishon ni demasiado ménos opgeleid pa e posishon ei, e mester un posishon adekuá. Dus goed gekwalifiseerd personeel, bo mester tin un bon ICT-omgeving, bo infrastruktura, e ta e spil di e organisatie, bo mester tin stabiel en konsistent beleid, dus si Wancho bin awe, bo mester por bis'é A, i si Pedro òf minister mester bin awe, bo tin ku bis'é A. Anto dor tambe di e website kaminda ku tur nos produkto ta beschreven etc. Tur hende sa ariba ki liña nan ta pa ora bo tin ku bin buska un produkto. Dus si señora Elisabeth mester bin awe Censo, bo no por haña un otro kontesta ku Wancho.